Azul, ansuf yis-wen, ansuf yis-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura neɣ Micro Ouvert i d-yuɣalen ass-akini n 26 ɣuct 2024, attan d 9 n yiḍ, d akken srid seg Tizi Wezzu, ad wen-id-awiɣ yiwet tḥawact isallen, le principal deg-s, bien sûr, d awal i d-yewwi, neɣ tiɣri i d-iger unemhal amatu n la JSK, Ḥakim Meddan, ɣef wayen yeɛnan annar n Ḥusin Ayt Ḥmed, aheggi ma ad turar dinna la JSK, ad d-nawi s ttfaṣil d acu i nettwali temsalt, u d acu diɣenni i lmeɛna n tiɣri-yakini i d-iger, tiɣri iḍelli. Ad d-nawi diɣenni ɣef le match i d-itteddun azekka gar terbaɛt n la JSK akked terbaɛt Gaziantep FK n Tturk, d yiwet temlilit ara d-yilin ɣef à 15 heures, ɣef 3 n tmeddit. Donc, ad nebdu, ma tebɣam, s tiɣri i d-iger unemhal amatu neɣ le directeur général n la SSPA JSK, Ḥakim Meddan, zdat tɣamsa, bien sûr, imi d-tella yiwet tmeɣra ukerrem n warrac d teqcicin yetturaren di la JSK i d-iwwin le bac. Donc, d tagnit anda i d-iger tiɣri i yimḍebbren ɣef uqerruy-nsen lwali n Tizi Wezzu, bac akkenni ad ḥerken, yenna-d il faut ad bujin, bac akkenni la JSK ad testeqbil tirebbuyaɛ deg unnar n Ḥusin Ayt Ḥmed, i tettwalim akka ɣer deffir-i, l'animation akkenni. Donc, ma tebɣam ad nebdu, ad s-id-nsel d acu i d-yenna exactement, ur iṭul ara, en quelques secondes kan, ad s-id-nsel d acu i d-yenna Ḥakim Meddan deg wawal-agi i d-partajin di Facebook. Appel à tous les responsables, directs ou indirects, le premier c'est le wali de Tizi Ouzou, de faire bouger les choses pour qu'on soit prêt pour le premier match du championnat, Inch'Allah, qui se jouera ici, soit contre Mouloudia, si c'est le match est reporté, contre Akbou, ça sera une fête, une fête de la grande Kabylie. Inch'Allah, tout le monde sera présent et c'est notre souhait tous. Ad nɛiwed ad as-id-nsel d acu i d-yenna. Lance un appel à tous les responsables, directs ou indirects, le premier c'est le wali de Tizi Ouzou, de faire bouger les choses pour qu'on soit prêt pour le premier match du championnat, Inch'Allah, qui se jouera ici, soit contre Mouloudia, si c'est le match est reporté, contre Akbou, ça sera une fête, une fête de la grande Kabylie. Inch'Allah, tout le monde sera présent et c'est notre souhait tous. Voilà, donc, slam a Sid, ma tebɣam ad nɛiwed une dernière fois, Sid. Lance un appel à tous les responsables, directs ou indirects, le premier c'est le wali de Tizi Ouzou, de faire bouger les choses pour qu'on soit prêt pour le premier match du championnat, Inch'Allah, qui se jouera ici, soit contre Mouloudia, si c'est le match est reporté, contre Akbou, ça sera une fête, une fête de la grande Kabylie. Inch'Allah, tout le monde sera présent et c'est notre souhait tous. Voilà, teslam d acu i d-yenna Ḥakim Meddan, d tiɣri i yimḍebbren teɛna temsalt n unnar-akini, ɣef uqerruy-nsen lwali n Tizi Wezzu, bac akkenni ad bujin, ad d-ibin amek ma ad testeqbil la JSK deg unnar-akini. Aṭas n tlufa i icudden ɣer, donc, ɣer unnar-akini, ilaq ad ttwaheggint uqbel akka ad tebdu tilɣuɣa ass n 21 septembre akka zdat-neɣ, lmeɛna-s mazal 27 n wussan kan, i 27 n wussan akini, aṭas n leḥwayeǧ i ilaqen ad ttwaxedment. Tamezwarut, ad d-nini kan, l'homologation du stade, nwala kan l'homologation i texdem la CAF, ruḥen-d ṣḥab la CAF, homologuin le stade, ur neẓra d'ailleurs ma d la JSK i demandin l'homologation i teswiɛt-nni, axaṭer mazal ur yelli ara s wudem unṣib. Donc, l'homologation, normalement, ça va pas poser problème. La LFP ad homologuer. Ayen icudden tura ɣef anwa ara yesselḥun annar-akini, axaṭer c'est une question de responsabilité, wara t-yesselḥun, est-ce que d la SSPA JSK ara ibedden ɣer, donc, l'accueil du public, bien sûr, l'organisation-nsen, xas wulfen akka la SSPA txeddem leḥwayeǧ-agi deg unnar umenzu n novembre, mais aṭas leḥwayeǧ i yettabaɛen diɣenni, axaṭer le stade-akini mazal ur d-yeffiɣ ara s wudem unṣib wara t-ijjirin. Est-ce que c'est l'office-nni i yellan, la DGS, i yesselḥayen annar umenzu n novembre ara t-yesselḥun à titre temporaire, neɣ ima ad yeqqel ar ifassen-is, neɣ amek nniḍen? Donc, ilaq ad bujin akk ɣef leḥwayeǧ-akini uqbel ad d-yaweḍ, ad d-taweḍ la date-akini, donc, uheggi n tilɣuɣa ara yebdun ass n 21 cutamber, anda akken teẓram, timlilit tamezwarut ad d-tili gar terbaɛt n la JSK akked Lmuludya n Lezzayer. Kra n wussan kan mbeɛd, ad d-terzu terbaɛt n Weqbu, dima à domicile dakini di Tizi Wezzu, est-ce que deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed neɣ deg unnar umenzu n novembre, mazal ur d-iban ara s wudem unṣib. D ayifi atan d amezwaru i d-yewwin awal ɣef wayakini. Donc, Ḥakim Meddad iger-d tiɣri bac ad ḥerkent tlufa, ad d-ibin, xaṭer pour le moment, c'est flou. Diɣenni, amek ara tili l'organisation n le flux du public ara iruḥen ad ḥeḍren timliliyin? Est-ce que ad yili des lignes spéciales ara yettawin les supporters? Est-ce que ṭag ɛla ma nṭag, akken qqaren, ad yili le stationnement dinna, ad ruḥen les bus ar dinna, ad d-awin les supporters, amek l'organisation générale dinna, ilaq ad d-ibin kra, au moins les responsables ad ẓrun amek ara qablen tilufa. Mais ma ǧǧan akka tilufa, ulac, c'est le flou total. Nekkini akken ttabaɛeɣ akkit d acu i d-iḍerrun, ulac d acu i d-yeffɣen akka ɣef unnar Ḥusin Ayt Ḥmed. Ma yella diɣenni le terrain-ines, est-ce que yelha neɣ xaṭi, axaṭer teẓram, ḍran-d aṭas iɣeblan deg inurar nniḍen, inurar n Nelson Mandela di Lezzayer tamaneɣt, akked annar n 5 juillet, anda le terrain yexṣer, yexṣer, donc c'est tout un problème. Ɣef wayakini, ilaq ad d-ibin, ilaq ad d-ibin, tura tarbaɛt n la JSK, si elle doit recevoir dihina deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, neɣ mazal ad tkemmel deg unnar umenzu n novembre. Nekk icebba-yi-d Rebbi, mazal tout, rien n'est encore clair. Ɣef wayakini, imahat mazal la JSK, icebba-yi-d Rebbi nekkini, j'espère ad ɣelṭeɣ, mais icebba-yi-d Rebbi tilufa leḥḥunt tellement au ralenti, ur d-iban ara grand chose. Icebba-yi-d Rebbi mazal ur tetturar ara dihina la compétition la JSK, balak ad tebdu deg unnar umenzu n novembre, umbeɛd ad tneqqel ɣer dihina, une fois heggant-d akkit leḥwayeǧ. Xaṭer ilaq ad teẓrem belli même pour la sécurisation du stade, ixeddamen ara ixedmen dinna, il faut payer l'assurance, wara ixellṣen l'assurance, wara yesɛun la responsabilité f aya. Ayen yeɛnan la sécurité, bon, la sécurité, il y aura pas de problème. Il y a toujours service n ddewla, service de sécurité, les pompiers, widak-nni, ça ne pose aucun problème normalement. Donc, ayen yeɛnan surtout, amek akeččum ar dinna, amek ara d-iḍerru le flux n les supporters ar dinna, ilaq ad d-ibin, ad ẓren même les supporters amek ara yettili uneqqel ar dinna. Xaṭer llan, annar n Buxalfa yebɛed ɣef temdint n Tizi Wezzu, anda yettili le transport, imi ara ifak le match. Imi ara ifak le match, amek ara xedmen les supporters, wid ur yesɛan ara ttawil ideg ara ddun? Est-ce que ad yili transport dinna? Est-ce que ad garin dinna? les bus, est-ce que ad garin dinna, les véhicules particuliers, est-ce que yella le parking dinna, il est prêt pour ça? Akkit leḥwayeǧ-agi ilaq ad tent-hedren yimḍebbren, ad d-afen tifrat-nsen uqbel ad d-taweḍ la date butoir akini, le 21 septembre 2024. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad ak-id-awiɣ ɣef temsalt-akini. Espérons que awal-akini i d-yenna le Ḥakim Meddan, espérons ad s-id-slen yimḍebbren bac akkenni ad ḥerrken u ad d-inin amek ara ɛeddint tlufa. Ma yella dihin ara turar la JSK neɣ xaṭi, mazal ar tura ur d-iban ara s wudem unṣib ma yella dihin ara turar neɣ xaṭi la JSK. Donc, il faut que ce soit clair. Même l'entraîneur n la JSK, donc, Ben Chixa, ilaq ad iẓer amek ma dihina neɣ anda nniḍen. Ɛla kulli ḥal, d-uɣalen, ad ifak le stage dihina di la Turquie ass umenzu n septembre akini. Umbeɛd ad yuɣal ar daki, bla ccek ad awin les joueurs si yiwen wass neɣ yumayen neɣ 3 ayyam n rraḥa. Umbeɛd ad uɣalen les entraînements, ad sɛun umbeɛd azal n 18 n yum ad heggin iman-nsen i temlilit tamezwarut ara d-yilin contre Lmuludya n Lezzayer. Ma yella winna reporté, axaṭer Lmuludya tettekki di les compétitions africaines, yezmer lḥal ad reporté le match amezwaru, ad yili d match contre Aqbu ara tili l'Olympique n Uqbu, ara d-tili temlilit tamezwarut n la JSK, imahat daki deg unnar akini, annar Ḥusin Ayt Ḥmed, donc, contre Aqbu, imahat ara d-yili. D'ailleurs, d ayen i d-yenna deg wawal-is Ḥakim Meddan, ur ẓriɣ ma teslam-as-id, la qualité du son cwiya-tt, mais tzemrem ad terzum di internet, ad d-tafem akkagi le son lɛali, nekni npiki-t-id akkagi kan bac ad as-id-teslem. Yenna-d grosso modo, ad d-greɣ tiɣri i les responsables bac ad ḥerrken, gar-asen lwali, bac akken la JSK ad testeqbel les adversaires-ines deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed di Buxalfa. Yenna-d, bien sûr, ma yella ur d-yelli ara le match contre Lmuludya n Lezzayer, ad yili contre l'Olympique n Uqbu, yenna-d ad tili c'est une grande fête, et pourquoi pas, d ayen i nettmenni merra. Voilà, en attendant, tettkemmil terbaɛt n la JSK, tettkemmil aheggi-ines dihina di Ṭṭurk. Azekka, bien sûr, ad d-tili temlilit, match amical, timlilit lmaḥebba, neɣ amek ara s-nsemmi, mazal ur s-d-ufiɣ ara la traduction-ines, inwet-iyi-d amek ara t-id-iniɣ. Donc, match amical, match, neɣ timlilit tiddukla, peut-être. Donc, ad d-tili azekka ɣef 3 tmeddit di le centre des équipes nationales turques di Istanbul. Ad d-tili gar terbaɛt n la JSK akked terbaɛt umi qqaren Gaziantep FK. C'est la première division turque, donc c'est un très beau calibre. Ici, ad d-tbin la JSK ma yella tejhed neɣ xaṭi. D acu kan ayen d-yerran lwelha-nneɣ, mbeɛd les deux stages et un troisième stage à moitié, mazal Ben Chixa ur d-yessal ara, ur d-yessul ara l'équipe type la JSK. Mazal ur d-tul ara l'équipe type, xaṭer yettbeddil chaque match, ad ibeddel akkit, yenna-yak ttaken un temps akkagi akk i yimyuraren. Normalement, l'équipe type, mačči les matchs ara d-tali. Normalement, ad d-tili déjà i les entraînements, ad yesɛu nneḍra anda yezmer ad yessali l'équipe ara yuraren, donc, le championnat. Pour le moment, mazal ur d-yeffiɣ ara, ur d-tessufeɣ ara terbaɛt n la JSK ur d-tessufeɣ ara akka l'équipe ara yuqmen, ara ileɛben, une équipe type i f ara tteklen. Il y a toujours, il y a beaucoup de remplaçants. C'est un problème. C'est un problème. Le match iɛeddan, ma drus 11 imyuraren i d-ikecmen deg uḥric wis sin. 11 deg uḥric amenzu, 11 deg uḥric wis sin. C'est pas, icebba-d Rebbi nekki, c'est pas normal. Ilaq normalement ad d-teffeɣ une équipe type ara yuraren mliḥ. Ayen d-yerran lwelha diɣenni d akken la JSK, la défense-ines iban ma ur teǧhid ara mliḥ, ixaṭer wwin-as-id sin les buts i les matchs amicaux-yakini. Deux buts i s-id-wwin, donc Gaya Merbaḥ, c'est inquiétant. D'ailleurs, le match akini wis sin, ibeddel-it, yefka un temps de jeu i Ḥadid akked Ben Rabaḥ, bien sûr, akken teẓram. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ uqbel kan ad nfaraq, ad d-awiɣ awal imahat ɣef warrac d teqcicin, xas newwi-t-id déjà, i irebḥen le bac, d wikini yetturaren di la JSK, les U17, U18, U19 akked U21. Wakini d Medini Nassim, Meẓyan Mehdi, Ḥasen Muḥemmed, Kansi Walid, Sabri Amayas, Acruf Yuba, Smaɛil Muḥemmed, Amin Xermuc, Walid Ɛinuz Wiza akked Ḥerzi Kana. D wikini, donc, i d-yewwin le bac, ad sen-nini félicitations, bien sûr. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ uqbel ad nessali timlilit-agi yid-wen. Tamezwarut, ttilin-d des tournois de football di tudrin, gar-asen le match de foot, le tournoi de football i d-yellan deg At Ɛisi, dakini rrif Tizi Wezzu, anda d-kkant ma drus 16 trebbuyaɛ. La finale uraren-tt gar taddart At Yidir akked taddart Tamaɣuct. Tamaɣuct i irebḥen yiwen iswi ɣer ulac i la première mi-temps. Umbeɛd, ɛla ḥsab akken i d-nefhem i kra les vidéos i d-yeffɣen dinna, ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad d-sɛeddiɣ kra, quelques séquences akkagi. Malheureusement, ur kemmlen ara le match ad iɛeddi, ur t-kemmlen ara. Donc, voilà. Ur ẓriɣ ara ma tzemrem ad d-twalim akkagi. Donc, malheureusement, ur kemmlen ara. Donc, Tamaɣuct i irebḥen, i yewwin, i irebḥen le tournoi-akini. Voilà. Ad d-fkeɣ kan akka quelques images i d-newwi di Facebook, di Ayt Ɛisi 24, akka i s-qqaren normalement i la page-nni, xedmen-d en direct dinna, iban-d belli taggara ur msefhamen ara, ur neẓri ara acuɣef, est-ce que c'est une question d'arbitrage neɣ d acu, umbeɛd, voilà, normalement, Tamaɣuct i irebḥen le tournoi-agi, 16 trebbuyaɛ i d-yekkan. Mačči ḥaca dinna i d-llan, llan di tamiwin nniḍen, ad nuɣal ɣur-sent akka kra n wussan, ad nehder ɣef le football dans les villages, ad d-nawi awal fell-as, ma tebɣam ad d-tebɛem, ad d-twalim d acu i d-yettilin di tudrin. Voilà. Uqbel ad nessali axbar aneggaru, bien sûr, ad d-yawi ɣef tmeɣra tbexsisin di Lemṣella ara yebdun s lazekka, ass n 29, ass n 29 ɣuct akini, alamma d 30 ɣuct. Yumayen d tameɣra tbexsisin di tezrigt-ines tis 14, di taddart n Lemṣella, di tɣiwant, donc di tɣiwant n Yilluyen. Sɛeddayeɣ-awen-id déjà une vidéo ɣef wayakini. Ẓriɣ ara ma nezmer ad tt-id-nɛiwed, anda d-newwi surtout, newwi-d la qualité n tbexsisin i d-yettilin di tmurt, ajanjar, akka tettwalim dakini, voilà, donc, tameɣra n tbexsisin, daki Tizi Wezzu mazal-itent ɣlayit, gar 40 000 alamma d 80 000, tibexsisin lɛali ttnuzent s 80 000, dakini deg marché couvert n temdint n Tizi Wezzu. Ɣlay, ɣlay lexrif, ɣlay lexrif, ula d akermus ɣlay, ula d akermus mazal-it i 15, 20 000, yuli, yuli ula d akermus, alors que normalement c'est l'occasion, ma bɣan ad zzenzen wid i t-id-yettawin, ad sneqsen cwiya, neɣ ma ulac, ils ne vont pas gagner grand chose. Ttawin-t-id i tudrin ɛla kulli ḥal, mais c'est ça la réalité. Donc, taɣliḍt tamellalt, aqerci, voilà, tacetwit, qrib ad iquc, qrib ad iquc lexrif, ha? Qrib ad iquc lexrif. Aql-aɣ la fin août, qrib ad iquc lexrif. Donc, c'est l'occasion, ruḥet ad d-taɣem, buddet iman-nwen, aɣut-d xas 60 000, aɣut-tt-id, abrid kan, yettili-d deg winnat, deg useggas merra. Donc, c'est l'occasion, ma tebɣam ad d-tawim, voilà, tisgemt, bunqec, voilà, atan, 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 voilà, tagi d tameɣra n Lemṣella, d yiwen n reportage i d-wwiɣ en 2012, asmi i s-qqaren akken ɛla tidanu, akka qqaren s taɛrabt. Asmi nezmer ad ndéplacer akk. Ur ẓriɣ abrid akken ma déplacer ɣer dihina. Wellah ma ẓriɣ, ma ruḥeɣ ɣer dihina, ad wen-d-awiɣ kra n ttṣawer n Lemṣella. Ḥemmleɣ tamurt-nni, bien sûr, d tamurt lɛali, d tamurt, ils font un bon accueil pour tout le monde, wid ara iruḥen ar dinna, ad nettsellim fell-asen, bien sûr. Voilà, d acu ara wen-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.